Tambe a haña un amonestashon pa e motibunan ku tin sierto kos ku no ta ta kuadra. Pues den e kaso ei den sierto nos a bisa nan, nos a duna nan un amonestashon pa nan trese sierto kambio den nan establesimentu. Anto esei ta bai sosodé dentro di diferente término ku nos tin pa diferente kambio. E próksimo siman, próksimo dos simannan lo nan tin ku apliká e kambionan ei. Ki tipo di kambio nos por spera? Nos por spera ku al final Gois ku su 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 karniseria lo ta kumpli ku e normanan ku servisio òf servisio Departamento di Asuntunan Veterinario ta pone pa asina por garantisá un karni apto pa konsuma konsuma 100%. Mirando ku a menshoná awor un lei ku ta trata ku ta data di 2033, ya, konsekuentemente loke sea ku boso komponé dentro di poko nan lo por sigui mustra riba e fayo ei òf e defisiensia den e lei ku ta pone ori ku kosnan djawendia no ta bai kumpli ku nan, ya, òf bosan ta papia pendiente pa mira ku sea proposishon pa adaptashon di lei, asina bosan tambe ta proaktivo bezig pa yuda e bienestar ainda. Sigur sigur, nos a hasi esei den pasado, nos a hasi diferente proposishon pa modernisá e lei ku nos ta traha kuné. E lei ku nan tin den dos okashon, ku ta 2005 i 97, pues nos a hasi diferente intento pa kambia e leinan. E bentaha ku nos tin di e lei antikuá ei ta ku e ta hopi hanchu. Ke men bo por implementá sierto kambionan pa adaptá nan ku a wòrdu adaptá na normanan internashonal. Pues e ta akapará esei, pero tin diferente otro defisiensianan manera e e e laga nos bisa e straf kende nan tin ku haña, e boeteklausule etsetera, eseinan ta hopi bou. Eseinan tin ku sigur kosnan ku por wòrdu agastá den término kòrtiku. Pa loke ta trata nos organisashon, nos ta bai over di karni so, dus esun parti di kosnan di laman, esei mi no ta na altura di dje. Esei ta un otro departamento di GG, THZ a kontrolá eseinan, por ta bosnan por aserká nan pa nan por duna un informashon over di esei. Ok. E karninan ku muhernan a desidi, e karni dañá nan ta? E karninan no ta dañá, nan no ta apto, nos no tin e nos no por duna garantia ku nan ta apto pa konsumo. Ok, dor di e proseso ku nan a pasa den. Ok. Un punto tòg adishonal. Mirando ku den entrevista serka nos mes, señor e direktor di e establesimentu aki a bisa ku por ehèmpel nan no tabata sa ku ora ku por ehèmpel un kòrchòp ku ta bin na bara, ora zake esta ku nan trat'é, ku mester pone e fecha ku bo a trat'é, ku bo a atendé etcetera. Kon ta bai atendé ku e tipo di desaroyo? Ok, e desaroyo aki nos a palabr'é kaba ku e den e meeting ku nos ta tin ku Sufeku. Ku di parti di nos organisashon nos lo aserká e diferente miembronan, p'esei nos ta en espera di un datos di datos di nan, pa nos instruí nan a pie de la letra kiko nan tin ku kumpli kuné loke ta trata e diferente etikètnan ku nan tin ku pone riba e produktonan di karni. Pues esei ta un kos ku nos lo bai traha riba dje, ta dependé kon lié e Informashonnan ku nos ta e informashonnan, anto tambe mi ke a a reiterá ku e kòntròlnan ta sigui. Pues den e próksimo simannan tambe lo tin otro supermerkado si nan no a hala hala fa mara ku tambe tin ku bai haña nan enkontrá ku e problemátika ei. Kiko e publik, e públiko, mester bai paga tinu riba dje? So al final bosonan ta hasié pa e públiko haña paga mas tinu, ta mas konsiente kiko e ta kome. Eksaktamente. Henter e problemátika ta ku e karninan òf sierto produkto sea si nan tin un fecha, e fecha a pasa kaba, el a kaduká, esei nos a wak den prensa. Seka nos tin un otro problema ku sierto karninan. Nan no a pone fecha riba nan. Dus nos tin, e públiko tin ku kuminsá eksigí pa pone un fecha ku e karni ta kaduká. Anto riba sekere karni tin un otro aspekto ku un ròl, ku un karni bo mester tene den sierto, riba sierto temperatura. Anto dependé temperatura ku bo ta mantené nan, bo por alargá e echo ku e ta keda akseptabel pa konsumo. Pues eseinan tur tin ku bin riba e produktonan. Mayoria di nan ta na altura di dje, mi no sa ku nan ta bezig ta apliká esei aktualmente, kontrolnan lo prueba esei, pero hustamente e pueblo tin ku kuminsá wak ku karni tambe mester di un fecha di vensementu, anto no mi no ta papiando di e fecha ku e tin ku wòrdu bendé, pasobra esei ta pa e komersiante esei ta un ròl, fecha di wòrdu bendé ta pa e komersiante, ta un fecha administrativo, pero e fecha di konsumo. Esei nos ta papia di dje.